Mateo Kapitulo 6. Mingat ka, ay emudaraptan ng kayang kabanalan, arapan ding tao, bang pakit ka mo karela. Huli nga magkang na kami kaya ablas, kang ibpa mo at yubanwa. Nung manlimus kapin, katityo pakakak arapan mo. Anti mo indaraptan dading magbanal-banalan, karing sinagogas at karing dalan. Bang mi kakaligayan la, karing tao. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, tinggap da na, ing karelang ablas. Dapat nung manlimos ka, nasa ababalo ning kailimu, ing daraptan na ningwanan mo. Bang milihim ing pamanlimos mo, at iba mong manakit kay kaking lihim, ablasana ka. At nung manalangin ka, kasaan ti ding magbanal-banalan. Uling ila, kapad daing makatalakad, at manalangin ka ring sinagogas, ampon ka ring sulok da ding dalan, bangakit do ding tao. Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, tinggap da na, ing karelang ablas. Dapat ika, nung manalangin ka, lungub ka king silid mo. At kaibat meng kebat ing kekang pasbul, manalangin ka kang ibpamong at yu makalihim. At ibpamong manakit keka king lihim, ablasana ka. At king pamanalangin, yu gagamitan, ingalang kabaldugan a ulit-ulit. Anting daraptan ding hentiles. Uling ila isipan da, ing maramdam la, ulining dakal dang sinabi. Kopin makiapos karela, uling ibbayo, balo na ing bagay kailangan yu, bayo yu aduan kaya. Manalangin kopin, anti kanini. Ibbami, at yubanwa. Sambanda sa ing lagyo mo. Datanging kayarian mo. May pamintuan ing kaburian mo. Kaya ti sulip, anti ka rin banwa. Ibiye mo king aldo iti, ing kakanan mi king aldo-aldo. At ipatawad mo kay kami, ing utang mi. Anti mo ing pamamatawad mi, karing mi kautang kay kami. Ampon mo kay daralan king tukso, nung kabos mo kami, king marawak. Uling nung patawaran nyo ding tao king karelang kasalanan. Patawara na kayo naman, ning ibayong at yubanwa. Dapat nung patawaran ding tao king karelang kasalanan. Na kayo naman patawaran ibayo king kekong kasalanan. Bukod keta nung mag-ayuno kayo, saan ti ding magbanal-banalan, apalong bayanda ing lupara. Uling ila babayuray ing lupara, bangakit do ding tao ang mag-ayuno la. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, tinggap da na, ing karelang ablas. Dapat ika nung mag-ayuno ka, lanyan me ing buntok mo, at imon me ing kekang lupa. Bara kang akit magayuno ding tao, nung ibamong at yu makasalikot. At ibamo amanakit lihim keka, ablasana ka. Eko titipon pibandyan, kaya tisulip. Anong no ing pulilya, ampon kalawang, asisirara. At ding mapanako, akulkulda, at apanako. Nung bagkus, tumipon ko ang pibandyan banwa. Anong no impulilya at kalawang, era asira. At nung no ding mapanako, era akulkul, at apanako. Uling nung no ka rin ing pibandyan yu, at yu naman ka rin, ing kekong puso.
ing suluning katawan, yapin ing mata. Nung ing mata mupin mayapya, ing mabilog mong katawan, kumatmuyang sala. Dapot nung ing mata mo marawakya, ing mabilog mong katawan, kumatmuyang dalumdum. Nung ing sala nga tsupin keka, dalumdum ya. Karagol ng bina, ning dalumdum ay ta. Ninuman alang makasuyong adwang gino. Wuling o kamuane ing metong at luguran ne ing metong. O kumampiyak ing metong at murahan ne ing metong. Eko makasuyo king Diyos, ampong king pibandyan. Inyapin sasabihan ko kay kayo. Eko mababalisa king kekong biye. Nung nano ing kekong kanan o nung nano ing kekong inuman. Makanyan mo naman king uli na ning kekong katawan. Nung nano ing kekong imalanan. Ewari ing biye, migit king pagkabiye, at ing katawan, migit king imalan. Lawan nyo ding ayop banwa. Ela tatanam. Ela papalot. Ela mibabangan. At ibayong nga tsubanwa, pakananala. Eko may git pa ulaga karela? At nino ke kayo, agyamang mabali sayo. Atuglungan neng metong asiku, ing sukad ning biyena. At bakit mababalis ako tungkol king imalan? Pag umasdan nyo ding liriyos king marangle, nung makananulang tutubo, ela magobra, ni ela mamabal. Makanyan man, sasabihan ko kay kayo. King Solomon man, busal ning kayang kaligayan, emi pa'y malanan, anting metong kareti. Dapot nung ing Diyos pa'y malana ng makanyan, ing dikot king marangle, ang eni mabye, at bukas mitangab king kalang. En ako lalong pa'y malanan, o ikayong ditak akasalpantayanan? Uli na niti, eko mababalisa, ngayo. Nanong kanan mi, o nanong inuman mi, o nanong imalanan mi. Huling ding hentiles, panin tunundang mapilit, ingke ganaganang bagay ay ti. Balo na pining ipayong at yubanwa, king kailangan yu, ingke ganaganang bagay ay ti. Dapot munang panintunan nyo pa, ing kayarian na, ampon ing katuliran na, at ingke ganaganang bagay ay ti, mabiye karagdagan ke kayo. Inyapin, eko mababalisa king aldo bukas. Huling ing aldo bukas, pag malasakitan na, ingke ang sarili. Makagyo king balang aldo, ing sarili ng kaligaligan.